Ah ben, Sliman Ɛazem dagi i t-ssneɣ. Lweqt-nni mazal qqareɣ, ala deg Lqasi Abedsi, neɛceq Lḥusin Aḍebbal. Lḥusin Aḍebbal. Lḥusin Aḍebbal. Si Tazrayt. Mačči win umi qqaren Lḥusin At Beẓẓayc, non. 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 Lḥusin Aḍebbal n Tazrayt. Ṣaḥa. Alors, neɛceq deg-s, des fans. Wala anda imzel uwtul, nekk d Qasi Abedsi, nruḥ ad nawi taẓayrat, akka nexdem derbuka, anda. I lweqt-nni qqareɣ, asmi d-sruḥ ɣur Saɛid Abedsi, Sliman Ɛazem, akken ad d-ffɣeɣ kan. Smeḥ-iyi kan, wuɣur i d-yettruḥu? Saɛid Abedsi. Saɛid Abedsi, amek i s-qqaren s trumit? Tirac. Tirac, ṣaḥ, ṣaḥ. Tirac. Kan ad nẓer. Saɛid Tirac, yettili Lmulud Lɛerbi, Kadac, Cabna Ḥemlat, ils étaient cinq, six, akka. Akken ad ffɣeɣ si lakul kan, ad ikecmen, ad ṭṭfeɣ derbuka, Sliman Ɛazem. Keččini? Ih. Bon, ad yeqqim dagi 1 heure neɣ 2 heures, ad iruḥ. Asmi zegreɣ ɣer Fransa, ufiɣ-t-in la icennu deg yiwet lqahwa di Saint-Denis, juste en face de la gare. Iɛedda s ṭumubil, wwiɣ lɣaci ar da. Ḥebseɣ. Ḥebseɣ, mačči tkecmeḍ, ah, tzemreḍ ara. Ttqerribeɣ cwiṭ akka, cwiṭ akka, et puis walaɣ Sliman Ɛazem. Et je suis arrivé quand même m'approcher. Wwḍeɣ ɣur-s, nniɣ-as: "Mselxir a Dda Sliman." Yenna-k tameslayt-agi ssneɣ-tt. Alors, nniɣ-as: "Ur tecfiḍ ara fell-i?" Yenna-k: "Ẓriɣ." Yenna-k: "Ameqqran bu iceffaf ameẓyan, ameẓyan d iceffaf ameqqran." Oui. Ih. Yenna-k: "Qqim." Qqimeɣ. Yenna-k: "Mazal-ik tekkat?" Nniɣ-as: "Oui." Nniɣ-as: "J'ai amélioré." Qqimeɣ dinna, ṭṭfeɣ-d deux chansons akken derbuka, qqimeɣ dinna. Voilà l'histoire n Sliman. Yuɣal nettmeẓra. Nettemsawal, nettmeẓra. Ttruḥeɣ s axxam-is, dahi, Moissac. Nettruḥ souvent Paris, yezga di Paris. Voilà l'histoire n Sliman. D'ailleurs, j'ai pris même une photo, temps très, très jeune. C'est un. On m'a fait tout de suite. Elle avait, bon, 15 ans, quelque chose comme ça.